Ay, tɛri malɛ, malɛ. Malɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ bia message mɔ mal wi̱c jɛ tɔ. Cɛ iner kɛ cäŋ däär mɛ, kɛ cäŋ däär run waŋ mɛ kä kɔ. Especially ciɛ yɛn ɛ kɔt diaal kɔn nan, ti dɔ̱ŋ ti raan kä Canada. Ti kä US, kiɛ dɔ̱ŋ ti kä Australia. Amäni yɛn nɛ kɔ diaal bä tin kɔn tekä Africa kɛɛliw. Ɣän jooni yɛ ɣöö nɛnɛ, wec Nuäärä jathin bumɛ. Cuɔrɛ pay attention kɛ tɔ lat kɛ ɛ ji̱ tɛɛr tɔ. Kɛ ɣöö thaban gua̱n tɛɛr la lɛ ni min nhɔɔkä. Salva Kiir ciɛ mëë cä la̱r yɛn i̱ wal. Salva Kiir tekɛ losing side. Nɛmɛ last attempt. Cia cu nɛn kä ta̱a̱ nan ɛn ko̱rä kɛɛliw ɛn tämɛ. General kɛ diaal. Ci ka dholi Nuääri. Ci ku gɔaa. Ɛ last attempt. Cia nɛn ɛn tämɛ cɛ Makal yɛ nööŋ kui̱ lɔɔkä. Cɛ Tito Biɛl yɛ la kui̱ Pangak. Kiɛ rɛy Gawär kä Yöt. Cɛ Pul Jaŋ cɛ la kä Bentiu. Then cɛ wur cɔal Manyuat. Cɛ la kä Western Equatoria. Mɛ kualɛ lar yɛ pan ɣöö yɛn. Nɛmɛ last attempt kä Salva Kiir. Wec Nuäärä jathin bumɛ. Salva Kiir, ɣɔnɛ ni jɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ bɛ backbone of the Nuäär i̱ bɛ break. But no. Dhɔl ka thi̱n bumkɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö thaban nɛmɛ ko̱r. Bi mi gɔaa liŋ ɛ walɛ bi mi gɔaa, bi mi jiääk biɛl ɛ liŋ run. Yes, ciɛ duer ɛ ɣöö bi lɔcdan la jiäk kɛ one day. But mi la̱r yɛ yɛn ɛ kɔ diaal kɔn tekä gua̱thni ti nan. Ŋäthɛ nɛ. La lar kɛ jɛ ɣöö la raan a lar i̱ duɔ̱ɔ̱r mi tuɔɔk ɛ gat dee ŋuäni ɣöö duŋ mi ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ duer ɛ ɣöö biɛ lar nɔ. Ɛ ɣöö deri ɛ lar ɣöö gat ɛn ɛmɛ duŋ mi ta̱a̱ thi̱n dee tɛnɛ. A thuɔ̱k pa̱ny ruac mɔ a cuɔ̱ɔ̱ŋ. But based on what we know, cu meri diɛɛr. Kä bä yɛ caution bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi lɔcdu lɛ la jiäk. Kɛ garɛ kɔn dɔ̱ŋ bi raan lɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱ malä ciɛ ɣän pan yi lɔcdä jiääk amäth. But ŋa̱c jɛ nɔmɔ, internally ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ. But ciɛ jɛn banɛ naŋ nhiam nɔmɔ. Gua̱n tɛɛr ja lät. Use all mean. Leth ɛ gar kɔn diaal te la gar Nuäärä kɛn cɛ decide according to duɔlɛ ci duɔlɛ kɛn ja̱a̱ŋ. A ɣöö na bikɛ lead behind. Bikɛ lead from the behind. Ba gar Nuäärä diaal ba kɛ la̱th kä front. Ba general Nuäärä diaal kɛn ba la̱th kä front line. Ba kɛ la̱th kä picture. Ciɛ mɛ kua lur ruac kɔŋ kua keep kä wee bɛ ŋuak bɛ kɛ kua nɔɔni ci Nuääri tënɛ. So nɔmɔ ŋa̱c jɛ wee tini kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. But bä lar yɛ wee cuarɛ diɛɛr. A dhɔl ka thi̱n bum kɛ. Ŋot mɛ diw kɔn ɛ wee ba lät. Ɛ wee ŋot kɛ thi̱n ɛ wee ba lät ɛ kɛn. Cuarɛ diɛɛr kɛ kui̱ communication ni. Kɛ wee kɔn Nuääri bä mi la thoŋ kɔn i̱ wän. Ɛ ɣöö communication mi ruac ram ɔ ruacdɛ bi raan nyuɔk yuat. Ɛ ɣän cä ruac kɛ general ɛmɛnɛ. Ɛ ɣän cä ruac kɛ Galuk jaani gua̱a̱mɛnɛ. Ɛ ɣän cä ruac kɛ general jaani kɛ front line gua̱a̱mɛnɛ. Ɛ kɛn thiaani ba dɔw yɔt. Ɛ run bikɛ tenɛ. Nɔmɔ mi canɛ luäŋ. Ɛ canɛ luäŋ ɛ ɣöö ba ŋak. Kä cɛ ku gua̱a̱r din. Cu diɛɛr ɛ ɣöö ji̱n kin ruac kɛ general mi te waŋ ko̱r. Cu diɛɛr kɛ ɣöö kin ruac kɛ general ŋa̱. Bä la̱r yɛ ɣöö wec Nuäärä jathin ŋäc mi lätdɛ. Kä cuarɛ wi̱c, cuarɛ pay attention. Kɛ ti kɔn in gua̱a̱r kɛ bä cäŋ ni in ga̱a̱r kɔn. Ti la ga̱a̱r kɔn in dɔ̱ŋ bi la guic ɛ jɛ ram ŋääth ni yɛ. But mɛ cɛ lɛ wee wɛ gua̱a̱r kä social media. Lɛ lɔcdu la waŋɛ. Lat i̱ yɛ ɣöö cu diɛɛr kɛ nɛy ti cärkɛ tɔ̱rɔ̱. Buɔ̱m wec Nuäärä jathin. Tɛ nɛy ti görkɛ ni position i̱ bä. Ba lɔcdan lɛ bi jakä jiäk kɛ ɣöö go̱rɛ position. Tɛ ram bi lɔc wur mi cual i̱ wi̱c wiɛt. Bɛ jakä jiäk bä. But cu diɛɛr thi̱n. Min bä la̱r yɛ ɣöö ɛn ɛ warɛgak ba go̱rɛ lam puɔlä ŋääthni jɛ. Tɛ ram bi tekä Nairobi, tɛ ram bi tekä Ethiopia, tɛ ram bi tekä kä Kampala. Bɛ warɛgak mi pɛt pɛt mi te thi̱n wanɛ bɛ yuɔr kɛ kui̱ malä kiɛ whatever. Cu pay attention to nɔmɔ. But ɛn ɛmɔ ca go̱rɛ lam puɔlɔ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi kuay lar ɣöö ŋäthɛ. Whether bɛ lɔcdu ja̱ jiäk. For now kiɛ bɛ lɔcdu jaak gɔaa ŋäth mɛ ca gɔ̱r alam puɔlɛ. But ti kɔn gua̱rkɛ gaari kɔn dɔ̱ŋ riwdiɛn tekɛ kä hoteli. Don't pay attention to them. Kɛ ɣöö dhɔl kɔn, especially me, I know exactly what is going on. Mi wee wä te mi teti a wee ci ko̱r cɛ ŋa bo̱o̱, cɛ ŋa bo̱o̱, ciɛ jɛ la wä na thi̱n nam kɛ ko̱r mi wi̱i̱ thi̱n la wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö ba ji̱n ɛ kiɛ bi raan nɛ. Don't pay attention to tɔ̱rɔ̱. But what I'm very sure about, ɛ ɣöö gar kɔn kɛn dhɔl. Mëë diw yɛn ɛ kä kɛ ɛ ɣöö ba la̱t thilɛ mi ciɛ woc. Ai, tämɛ thaani kɔ la kui̱ kɛ kɛ network ni kɔ. Kɛ ta̱a̱n dɔ̱diɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ cuɔrɛ diɛ. Ɛ ɣän confident, ciɛ mëë ɛ ɣän confident. Mɛ kulɛ bek kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Mɛ bek kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ ɣän confident kɛ ŋa̱c mi lät kɛn ɛ. Ni ɣöö yɛn la̱tdɛ la̱tdun ciɛ min la kuay encourage kɛ jɛ. Thaban ko̱r ɛ ko̱r mi la gaŋ kɛ dee always ɛ ɣöö ram mi ca moc kɛ bo̱tdɔ. A ci wä li̱w run. Kɛ ɣöö nɛnɛ ken kɔn ɛ treat. Ɛ jɛ la̱t la̱tdan kɔn ɛ kɔn ciɛ nan amäth. La̱tdɛ la̱tdun ŋa̱c jɛ lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ problem. Cɛ bi jiö i̱ ku luɔ̱ɔ̱kdu kuëë direct gua̱a̱mɛ. Ciɛ la̱tdä ram ɛ ŋääth mɔ mɔ guiy mɔ. Mɔ bi mɔ di la̱tdä bɛ cop kä dhɔɔl kɛ jɛ mɔ. You do it. Ba dhɔl ka thi̱n bum kɛ la̱t palä, palnɛ kɛ la̱tdiɛn. Ko kɛl in la kɛ kɔn wik thi̱n kɔn wä ri wän. Dee kɔn ŋa̱cni kɛ ko̱r Nathɛr ni. Ko̱r Nathɛr bɛ mɛ bɛ yar kɛ talponi. Ko guɛy ɛ kumɛ cuɛ cap cu la̱t. Cuɛ talpon lan cuɛ yu jakä lätdɛ kä Nathɛr la ram mi cua yɔt kɛ yɔtdɛ. Nɔmɔ jɛ kɔn tho̱ŋ mëëdan. But now it's not the case. Cuarɛ diɛɛr thi̱n, cu diɛɛr kɛ ɣöö ki̱ni ruac kɛ General ŋa, General Gatluak, ŋäc yɛn mi lätdɛ. Marial Gatluak. Kɛnɛ gaar diaal te kɛɛl kɛ kɛ. La̱thɛ ni ŋa̱thdun, kuɛ put on them. Ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛ kärɔadɛ, put your trust on them. Cu go̱o̱r wä bi rɔɔdu jɔl i̱ ruac kɛ jɛ bi talpon gua̱a̱th, i̱ ɣän mi ka̱r ruac kɛ Marial i̱ cä dee ŋäth ɣöö i̱ läŋu lätdä. No. Ɛ? Kɛ ɣöö security ni wun thilɛ kɛ kɔn. Mi ca ka̱m kɔn ɛ ga̱r ti kɔn te rɛy lɔɔkä. That's good. Ci diɛɛr i̱ ɣöö ji̱n i̱ bi rɔɔdu lɔ wä jɔl i̱ ruac kɛ General ŋak, General ŋak. No. Ɛ? Bä encourage ciɛ yɛn nɛy ti te thi̱n ɛn tämɛ message mɛ ciɛɛrɛ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ku ɣöö ba liŋ ɔ riet ɛmɛ cä la̱rä. Ɛ ɣöö ji̱n mi security dan mi thilɛ ni wän. Mëë yɛr ko̱r Nathɛr mëëdan. Ɛ ɣöö la ram ɛ cua ruac bɛ juat ɛ ɣän i̱ cä pay ruac kɛ General ŋak, i̱ cä pay ruac kɛ kuäär White Army, i̱ ca cu lar i̱ bi röm, i̱ ci duɔ̱ɔ̱n i̱ thaak kɛɛl i̱ bi röm, i̱ ci nɔmɔ cu tenɛ. No. Ɛ completely wrong. Ɛ? Ma ji̱n, you do your job. Lim ni result. Ala result kä wecɛ kulɛ result i̱di. Ɛ jɛn believer. Mi ci ruac kɛ ram mi kɛl mi cie mi ti Gatluak kɛ ŋa kɛ ŋa, that's okay. Ɛ? Cu go̱r wee bi ruac kɛ nɛy diaal. So ɣän ɛ jɛn ruac nan bä la̱r yɛ. Bä ruac kɛ jɛ, kɛ jɛ nɔmɔ wee yɛn. Biɛtdɛ. Wat ɛ ber mi lɛ rɔɔdɛ mi a lɛ rɔɔdɛ. Dhɔl kɔn ka thi̱n bumɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Ɛ mi cä la̱r ɛmɛ ni kɛ ko̱r Nathɛr wee Kuoth cɛ kɔn luɔ̱c power. Cu mi ri diw nɔmɔ. A ciɛrɛ message ɛmɔ kɛ ɣöö yɛn radädiɛn tämɛ cɛ, yes, cɛ te nɛy ti ci kuɔr kä käp. But ɛ ɣöö ci security di̱n cɛ ku pay ben dhɔran. Ɛ jɛn ɛ gɔaa, ɛ jɛn ɛ la rul kɔn diaal. Ɛ ɣöö dhɔran mi cɛ ku pay te security, ɛ ba kui̱ ɣöö ŋu lɛ rɔɔdɛ mɛ. Cɛ ku gɔaa. Ɛ? Cɛ ku gɔaa pa̱ny bɛ dhöp ɛ jɛn ɛ tekɛ diw kä kɔn nɛmɛ kɔn Nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ bum, cuɔ̱ŋ ɛ bum. Lätni mɔ, lätni mɔ. Gar kɔn ka thi̱n bum kɛ. Thilɛ problem. Wec Nuäär ɛ ja thi̱n bum ɛ ŋäc mi lätdɛ. Nɛy ti kɔn ɛ gɔ̱a̱rkɛ bä luɔ̱cni 100%. I mean, bä luɔ̱c over and over again. Nɛy ti kɔn la gɔ̱a̱rkɛ nyinkiɛn ŋäc nyin mal ɛ pan yi lɔcdɛ dee jiääk. But mi wa̱r cä niɛn ɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ ɣöö who is who. Ɛŋa lät ŋu ɔ, ɛŋa tek jɔɔŋ a ɔ, ɛŋa go̱r wä bi na da̱a̱k ɔ, ɛŋa go̱r ŋu bi lɛl ɔ, tɔ diaal tɔ tämɛ, we are aware of them. Cuanɛ lɛ focus on them. Kä ti cärkɛ tɔ̱rɔ. Kuanɛ focus kä ɣöö mi ci security dhɔaaran, mi cɛ ku buɔ̱m kä ga̱r kɔn te rɛy lɔɔkä, cɛ ku gua̱a̱. Ɛ jɛn ɛ la te kɔn kɛ diw kɛ jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, cuɔ̱ŋ ɛ kɛl, bi Kuoth wec bɛ kɔn bum. Ɛn i̱ bia te mal.